Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Halo, halo, kuń się obalo. Pierwsze odpalenie, znaczy w zasadzie trzeci odcinek, pierwsze odpalenie gra Shadow Warrior. Na razie zaskoczyło. Odpalam ją tak, że najpierw nagrywam i potem odpalam, bo jeżeli ktoś na YouTubie by nie wiedział, to w tym momencie znowu gram na żywo na portalu Hitbox, który zapraszam, link w opisie. No a jednocześnie gram i nagrywam i tak tutaj właśnie gramy i są trochę problemy z przechwytywaniem tej gry, ale póki co udaje mi się rozwiązywać i to jest połowa sukcesu. Zobaczmy, jak już będę w grze, to już będę wiedział, że wszystko jest dobrze. A odpowiadając na pytanie, jak po szpitalu, odpowiadam... Dobrze. Dobrze. Jest dobrze. I tyle. Znaczy, no nie, wszystko się udało i w porządku. Działa świetnie, także możemy udać się kolejny raz w przygodę z polską produkcją z Nadwisły, zwaną też jako Wojownik Ciemności, czyli w języku z wysp brytyjskich Shadow Warrior. Cześć Aga, linki idą. No teraz tak, teraz idą, ale wcześniej nie szły dobrze. Wcześniej szły... Także wszystkie się z tego... Dziękuję bardzo Anonymous za nosowe. Przyda się na konwalescencję Kichola. Dlaczego nie mogę wychodzić na słońce? Bo lekarz mi zabronił. Nie wiem czemu tak jest dokładnie, ale... Nie można po tym zabiegu wyłazić na słońce, także... Ale w grach można wyłazić na słońce, nie? Także... Tyle dobrego, nie? Meeting, tak, meeting w górniczym. To by był świetny pomysł. O, jakie schody. Jak w Pszczynie w zamku. Będzie vlog z zamku w Pszczynie. A co to za... Ło, jak ładnie. Is my pawn. Co? Astonishing Warsaw Fantasy? Wow, ale ładnie, a tam jest moje auto w ogóle na dole. O kur... Zapomniałem o pierwszym i czołowym protipie, że... Wszystko wybucha. Idą beboki. A nawet już... Nie ino idą, ale... Furgają. W lufcie. A! Zawodowo. Dobrze. Czytałem, że ta gra jest w ogóle dość długa jak na gry takie... W sensie gatunku FPS. Który przyzwyczaja ludzi do bycia... krótkim. W sensie gier. W tym należących do tego gatunku. Hello, darling.
understood humans' obsessions with their little toys. Bardzo ładne. Cześć Bodex, witam cię. For being materialistic? This is the only thing I was allowed to bring to your world when I was banished. Banished? Why? That's the great part. I don't remember. I've been stuck wandering this place like a ghost for 200 years. And I don't even know why. I don't even... Doesn't seem to have dampened your spirits. What can I say? I live in hope. Hope of what? Revenge. What else? If the legend is true, the noted Sir Kage can destroy the ones that banished me. It's my take it back. You and me both. If I don't take that sword to Zilla, I'm toast. You do what you have to do. Believe me, I will. Karmili źle, ale ja byłem dokarmiany we własnym zakresie, także... Wow, nie musiałem się martwić. Witam Tuńczyka. Serdecznie. Pozdrawiam wraz pielgrzymi z Polski. Czy wiecie może na jakim klawiszu się ulepszało tutaj postać? Bo zapomniałem. Myślałem, że to zepsujemy, ale widzę, że nie. It's time. What are you doing? Did you ever watch Kung Fu? What? Taxi Driver? We're in a little hurry, remember? All the best heroes shave their heads. Travis Bickle is a good guy now? Close enough. Listen, Chianji, who says you're the hero here? You did. You said every hero. I know, but any yahoo can shave his head. This is... Ogoliłeś się na glaca. What can I say? I live in hope. O jak musiał. Pancerne lustro. Nie, nie będę śpiewał, nie mam siły. To już było... Hey baby. Znajdź golema, nie mogę iść do auta. Jak się czuję? Czuję się dobrze, ale jeszcze trochę słabo. Jeszcze parę dni potrzebuję, żeby się tak przywyknąć do oddychania. To jest wielka nowość. Flying ones too? Fajna ta kusza. Cześć Klimo, witaj. Witaj, nawet nie pytaj. Na jednego hita są. Dobrze, no nie, no na jednego. This should help me get my point across. Okay, that was terrible. Fuck your mother. Całkiem spoko. Łopie truchu. No fajnie, minigun zawsze... Minigun za darmo, chociaż... Nawet tylko z 3 lufami zawsze spoko, nie? Za darmo? Za darmo to jak wiadomo nawet w pierdol ciężko dostać. Nie mogłem do wody. Pewnie nie było save'ów, a nie były jakieś, o jak dobrze. There are flying ones too? Nie można do wody.
bardzo dobrze wiedzieć na ten temat. Da. Dobra. Teraz... Ale to wyglądało jak normalna woda, a... To po jakiemu on umarł? No nie czaję, ale no nie włażę jak nie mogę. Już mi się zdaje, że muszę, ale... Może nie. A, no teraz idzie. Troszkę to było niesprawiedliwe. Ooh. Have a cave under your house where you keep your battle suit? Glad to see you're keeping your superhero complex in check. Laugh all you want, but who's the guy with his sweet suit of armor ready to go in case of a zombie apocalypse? Turned out it's a demon apocalypse. Still, not a bad time to be a superhero. Wow, to był taki krótki poziom, ale... W ogóle czym ja ten kostium pod ziemią oby Batman... Szybko poszło. Powiedziałbym... Korzystaj z różnych ataków. Musiałbym wiedzieć, jak się ulepsza bohatera swojego. Bo mi się zapomniało. Get us to the cemetery, Wayne. We're very close now. Prowadź na cmentarz. You will never see the sword again. A my tu byli w sumie chyba. Sprawdź w opcjach. No w sumie mogę sprawdzić. Ulepszenia. U jak ulepszenia, no. W zasadzie... Nie ma filozofii jakiejś ogromnej. To było przydatne. Wszystko katany. Tak. Aha, teraz będę wiedział, w które miejsce bić. A to w sumie całkiem spoko. Jakieś użynanie gowów. Mi się to już myli wszystko. Aha, wytrzymałość się zwiększa. Aha. Prędkość sprintu. No dobra. O, 10% więcej obrażeń to bardzo spoko. 20% też w zasadzie.
Aha, dobra. No i rozdysponowane. Aha, tu jeszcze są moce od kryształów, zapomniałem. Tego tu jest za dużo. Ale jak mam sobie to kupić, czy co mam z tym zrobić? Aha, że to wymaga tam... Dobra, czaję poszczególnych rzeczy. To mogę na przykład mieć. I to też. To mam opanowane. Powala przeciwników, to takie dupsy, no. Dobra. Głębsze zrozumienie pozwala blokować wszystkie rodzaje ataków. No dobra, to tam... To też się... Aha, to jest opanowane. Wyleczyć rany... A to jest w sumie dobre. Dobra, a ta fala uderzenia też będzie... WWEPPM. No dobra. Spoko całkiem. Takie tam... fale Dunaju. Ha! Co za auto? Mitsubishi. Cześć chomik, witam. Mitsubishi. O! Mater Dio. Cicho, nie? Za cicho. Wygadałem. Tam jakiś wielki... motherfucker idzie. Potężny, zamaszysty, masywny bandzior. Carrying shields now? Jeszcze nie działa na niego. Aha, wystarczyło trafić w lufcik. Nie było to w zasadzie takie trudne. Dziwna ta gra, no to jest fajna. Tylko fabuła jest taka, że... naciąg kuszy? Rzeczywiście. Ale nie umie trafić. O, teraz na przykład na czacie wyświetliło tak wszystko zarazem, jednym razem. No wymaga, bo się nic nie naciąga raczej. O, oni są słabe usze dość.
Mateusze, słabe usze. You shouldn't let your shield down. Ciach, ciach, oj. Oj, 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 oj. No zsi energię. Oh, that feels good. Czuję dobrze. I feel good. Nie, nie śpiewam, bo copyright czuwa. Copyright Gestapo awaits you. A to soldaty jakieś są. Ło. To tu wystarczyło wziąć normalną broń, a nie się bawić. Cudeły, są słabe człowieki. Dawno z człowiekami nie walczyłem w ogóle w żadnej grze. I adhere to a strict code of non-violence, except when it comes to humans. And a Happy New Year. O, a ten zdeformował, transformował. Ej, faktycznie powera ma teraz większego. Nie, jak dobrze trafisz, to na 2 szlagi padają. Ha! Ups. Ło, a tam jest zaś ten. Tego nie przewidział. Używaj mocy miecza. O, dobra. No tak średnio bym powiedział. No tak średnio bym powiedział. Dupy fajerwerki. This should help me get my point across. Te na takie tam miniony to jest dobre. Terrible. Fuck your mother. No, co ty, co ty? Kolego. Tarczowniku amunicja wychodzi. Dobra. Jeden z głowy. One to go. Nie ma ręki. Teraz już mi niepotrzebna. No nie! Za dużo, za dużo. Muszę się poszkrobać. Bo przez to się ginie. Ale gdzie te serce się wybierało teraz, nie wiem. Zapomniałem, gdzie się je wybierało. Te one.
Cześć, Kubis. Co on mnie prosił o litość? It's like a road movie. I go from place to place, killing everything in my path. Aha, tak po prostu. Strzałeczką do przodka. Znaczy do zadka. Dobra. To już wiem. A! Swędzi mnie nos. Goi się. Dobrze. A, tam trzeba iść. Bełty. Bełty, bełty. Zaś coś tam chrumka. Aha. To tylko pradawne bestie. No worries. Jeb. To miał sierp na plecach. Komunistyczny potwór. A. No umrzyjcie. O! 2,5 gwiazdki za takie cuda. Przecież tak ładnie robiłem mieczem. Lipton Tea. Hajs, którego jeszcze nie wydałem na nic. To chyba się będzie kupywać po tym uzbrojenia, znaczy ulepszenia, tak mi się wydaje. Tak, ja bym to zrobił. To jest shuriken, co jest shuriken? To jest, mogę rzucać. O. Śmiesznie się odbijają. Hajs jest do ulepszenia arsenału, no czyli dobrze mówiłem. Wow. Really don't remember what you did to get banished? No idea. My memories of it are like a Więcej świeczków jak I got kicked out of the Yamada święto Rise zmarłych. I can't remember that night either. Is that supposed to be comforting? Co jest tu? Skrzynka i karma. Cześć, Ibisz. Nie, czekajcie, muszę sobie okno otworzyć, bo nie wytrzymię. Za gorko.
Okej. Odblokuj atak dystansowy i obrotowy w mieczu. Dobra, gdzie to się robi? Broń. Jakie skutki nawałnicy w Bytomiu? No nie ma bez mała skutków. W Bytomiu przynajmniej. Dobra. Fajnie, ja nie wiedziałem, że to jest tu. Teraz wszystko wiem. Tylko co ja tu mogę z tym zrobić? Tylko shurikeny i nieznane jakieś. Tu mogę sobie przedłużyć lufę na przykład. A pistolet bym sobie ulepszył, ale... 3200. 2 pistoletami? No brzmi spoko. 25%. Fajne, wszystko fajne. Dobra, kupię sobie ten naciąg. I kupię sobie jeszcze do pistoletu... laser. Niestandardowe naboje. A to jeszcze sobie kupię do tego... przedłużenie lufy. No i spoko, dobra. W zdolnościach miałem 1 punkt chyba. Aha. Apteczki... a niech będzie. Dobra. Wow, ale mam laser. Wybitny. O, i mogę naciągać. Jakbym jeszcze tak nos nie swędział. Dobra, cisnymy. Muszę teraz poprawić stanowisko pracy. O. OP. Idę na exploring. Wiedziałem. Wiedziałem, że coś będzie na rzeczy. Dawaj bełty, bełciarzu. Pieniądze, pieniądzarzu. Hajs zawsze spoko. W grach, w prawdziwości. Urodziny, święta. Komunia, chrzest, bierzmowanie. Dzięki moplikiem se jada na szychta. W ogóle ja tam do mojego zbierania na chleby doliczę to wszystko po nagrywaniu, bo jak teraz zminimalizuję grę, to niestety, ale się zepsuje i będę musiał jeszcze raz odpalać. Także wszystko to sobie podliczę po. Nie zapomnę, bo ja pieniądz liczę skrupulatnie. Także spoko, nie ma strachu. Starego kampera nowych plansz nie nauczysz. Coś w tym jest. Jak to mówią, starych drzew się nie przesadza.
co kolega tam robił? Bezprawnie. Fuj, nie chcę się gotować z trupem. Ble. No gra jednak nie jest do końca realistyczna, bo demony nie muszą się kąpać. A nie, my tu byli, no musimy iść teraz. Tu. Ogień! Pieniądze. Dobra. Dobra, dobra. Ratatata! I don't know about you, but I'm having fun. Ciepia na zol. Fajne to teraz. Aż się chce strzelać. Podpalają się ładnie. Jeszcze do tego. Spróbujemy tego. Dobra. Czas po bożemu. No. I z głowy. Daliby chociaż 3 za tą końcówkę, taką spektakularną. No ale jak widać, nie wystarczyło. Ja już nie potrzebuję. Tuńczyk prawdopodobnie, znaczy nie mam tego, więc raczej trzeba odblokować. Aha! Ło, to trzeba było zdupić aż 3 te takie... dynkmale. Idzie zrobić. Tam jest jeden, widziałem te zielony. No dobra. Łele, bele. Jeden raus. One mają sierpy jakieś. Dobrze, że nie moty. Ja chciałem moc odpalić i nie wyszło. Islamskie demony, nie. Lepiej tak nie mówmy. To nam połycinają łeby. Wow. Dało. Cześć Max United, witaj. Następne za ulepszenie kupuję takie 2, żeby mieć. To może być to.
O, jest. Jest. Jeszcze ino jeden. Shall we dance? White man cannot dance. Oj. Sieczka chłosta. A to ty! Co za ciulek. Mały głupi. Paciulok. Wow, 5. Jeszcze ino ten tamten jeden. Stachurski zrobił śmieszną piosenkę pod tytułem Chłosta. No wiem! Kurwa chłosta, dosko się czuje. Wiadomo, klasyka. Well, look at you. Mama's little demons all grown up. Ale brzydko mówię, ale nie bez powodu. Cześć Fifi. Uciekamy. Znaczy... Na wojnie to się nazywa Tactical Retreat. A. Sprytnie zablokowano mi taką opcję. Żebym sobie nie zepsuł zabawy oczywiście. Halili, alili, alili, Simba. No i spoko. Która misja? Rozdział... Rozdział bodaj 5. Chyba 5 rozdział. Albo 4, ale chyba 5. Nie, 5 bodaj. Niedaleko w każdym razie. Przepraszam, że ziewam, ale już jestem troszkę taki... zmęczony. Teraz jak to się szło? Tu... Dobrze. Dobrze. Dalej dobrze. Wybitnie dobrze. Chyba tu nie byłem. Secret room.
Premia. Cześć Iwi.pl. Na obczyźnie dopiero 18. A gdzie to jesteś, Tuńczyk? Jak Tuńczyk to pewnie gdzieś w morzu. Is it me, or are you actually enjoying yourself? Man has to take pride in what he does Muszę się best. poprawić. Ugh. You really put the ass in Mass Murderer. Jeśli nie mogę sobie znaleźć miejsca. Filadelfia, wow! A czemu nie Alabama? Sweet Home Alabama. Telele, telele. Co ty robisz, Tuńczyk, we Filadelfii, powiedz mi? Tuczysz się jak to Tuńczyk. Walala. Ten, kto ukuł powiedzenie, cichy jak mysz, chyba nigdy nie nadepnął na mysz. To są mądrości rodem z polskiego studia deweloperskiego. A. Trochę nowy w czasie, gun nie w robocie. Ej. Widzieliście co one... Copulating był przed chwilą. Ze serduszkami nawet. I like my demons like I like my coffee. In puddles all over the ground. Ale nie umiesz strzelać. Ej, faktycznie to działa. Teraz będę używał częściej, jak będę znajdywał. Nie, ja już królików nie zabijam. Wiem jak to się kończy, masakracyjnie. Masakracyjnie źle. Nigdy nie jesteś za stary, by nauczyć się czegoś głupiego. Aha. No to optymistycznie. Pieniądze. Nawet mi się udało tego szatańskiego królika pokonać. Ale już więcej nie chcę walczyć. Dużo życia ubywa i w ogóle. Nie. O, krótkie te poziomy teraz. O, tak całkiem. Jak na świeżaka. Cześć Robson, no męczę, bo mi się bardzo podoba. Teraz jest dopiero rozdział 5. Także wcześniej została wykonana tak zwana konfabulacja, masturbacja.
Czy to jest to, co ja myślę? Było. Szczęść Boże, pies. Co wy mi tu imputujecie? Nuby. Hope your insurance covers loss of limbs and possibly head. No. 2,5 gwiazdki za morderstwo na funkcjonariuszach. Ale pewnie skorumpowani. Jakby byli w porządku, to by nie strzelali do mnie. Epilepsja level 1 000 000 Zimbabwe. Bo to było tyle butli i wszystkiego, jak to mogło pięknie dupnąć. Dead people. Great. I needed a change of pace. How far is the temple from here? Just up this hill. Third carnage on the left. You can't miss it. Niby ja sprowokowałem, ale to jest, wiadomo, nie do końca rozstrzygnięta sprawa. Bo to wiecie, jeden rabin powie tak, inny rabin powie nie. Zaś cmentarz Kerhoff. Nie lubię cmentarzów. Czy nie mówię teraz tu o prawdziwości? Nie lubię w grach. Cześć Jany. No, czy Shadow Warrior nie jest zbyt nowy, jest raczej stary dość. Jak na grę oczywiście. Dziwne dźwięki, dźwięki z ziemi. Komitety przychodzą mnie witać. Japońskie cmentarze są straszne, ale co jest w nich takiego strasznego? Siłą rzeczy jakoś tak wyszło, a propos de facto mianowicie, że nie miałem nigdy okazji być na japońskim cmentarzu. Syndrom ciężkiej moszny. Nie, jeszcze nie. Teraz otworzyłem okno, to mi zimno, no nie dogodzisz, nie dogodzisz. No, przecież nowego dopiero pokazali na E3 ostatnio, nie? I wygląda bardzo obiecująco i co najważniejsze, będzie koop. A ja myślę, że koop do takiej gry to... nie można było tego wymyślić lepiej. To jest idealna gra do koopa. Takie samotne szarpanie wrogów to jest nudne na dłuższą metę. W koopie zawsze weselej.
There's the temple. That's where she's headed. Come on. Możliwość kopania, ale co, węgla? Nie wiem. Ludzi w zespole, czy co? A! Idź już! Oji, are you counting? Gothic raczej nie, no bo ja nie gram w RPG, grałem tylko w Wiedźmina, ale to też tak, że nie całego dawałem na YouTube'a, bo RPG to 1 000 000 odcinków. Jeny. Świecę lampą, potem na komisariacie będę opowiadać dokładnie jak wyglądali ci, co mnie napadli. Ale on brzydko mówi. Nie mam siły już do tej gry. W tym momencie dla ludzi na YouTubie pokazuję ale technologia zaawansowana. I żegnam ich na razie i widzę się z nimi w tej serii w następnym odcinku.